وبفضله تتنزل البركات وبعونه وتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه لا رسول ولا نبي بعده ما بعد. Yang sama-sama kita raih dan muliakan pengurusi Korea, pengurusi masjid, ahli jawatan kuasa, setiausaha masjid, bendahari masjid, tuan-tuan, puan-puan, tuan imam, tuan bilal, muslimin muslimat, para alim, para ustaz, ma'asyiral muslimin sedang jemaah tarawih rahimakumullah. Pada malam ini kita dah sampai malam yang ke-25. Tak terasa tuan-tuan puan-puan, masa begitu cepat berlalu meninggalkan kita. Inilah puncak finalnya kita pada bulan Ramadan. Kita ni hidup di zaman di mana Nabi sebutkan dalam hadis dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, akan tiba suatu masa kepada umatku hatta la takuna sanatu illa kasyahri. Setahun itu berlalu dalam hidup mereka seakan-akan hanya satu bulan saja. Cepat sekali masa berlalu. Saya simpang cerita dengan Pak Cik tadi, umur berapa Pak Cik? 74. Saya kira tadi masih 54 ya, dah 74. Alhamdulillah. Masya-Allah, kuat kali dorong meja tadi, alhamdulillah. Jadi masa ni cepat berlalu. Wala yakun asy-syahru illa kal jumu'ah. Sebulan itu berlalu dalam hidup manusia di akhir zaman, dia hanya seakan-akan seminggu saja, sepekan saja. Wala takunal jumu'ah illa kal yawm. Sepekan itu seakan-akan berlalu selama satu hari saja. Ini belum lama ni kita Jumat, esok dah Jumat lagi. Dan sehari berlalu dalam hidup kita di akhir zaman ini seakan-akan hanya satu hari sama dengan satu jam. Satu jam ni sama dengan api yang ditiup oleh angin bergerak kiri dan kanan cepat sekali. Bila kita kenang masa-masa kita tadika dulu, darjah 2, darjah 3, darjah 6, tiba-tiba kita dah masuk universiti, dah bekerja, dah kahwin, dah nikah, punya anak, punya menantu, punya cucu. Sekarang dah 70, 60, 80 tahun. Di masa cepat sekali berlalu. Makanya Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, ulama yang terkenal dari tabi'in, berkata, ya bena Adam, wahai anak cucu Adam, innama anta ayyam, engkau hanyalah kumpulan dari beberapa hari sahaja. Fa idza dhahaba yaumuk, apabila berkurang satu hari dalam hidupmu, zahaba ba'du, sebahagian dari umurmu telah sirna dan pergi. Wa idza dhahaba ba'duk, apabila sebahagian dari umurmu telah sirna dan pergi, yushiku an yadhhabal kullu, jangan-jangan sekejap lagi semua hidupmu betul-betul pergi darimu. Tuan-tuan puan-puan, Imam Al-Ghazali rahimahullah berkata, yang paling jauh dalam hidup manusia adalah masa lalu. Dia tak boleh nak record, nak jemput tuan-tuan. Boleh tak kita jemput lagi masa lalu kita? Tak boleh. Makanya Imam Syafi'i sebelum meninggal dunia dia menangis tuan-tuan. Imam Syafi'i menangis. Imam mazhab yang terbesar ketiga selepas Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i. Para ulama sebutkan Imam Syafi'i itu sama dengan keperluan manusia kepada matahari di dunia. Ulama besar. Apa yang ditangisi oleh Imam Syafi'i? Kata beliau dalam syairnya, ya laitash syababu ya'udu yawma, seandainya hari mudaku boleh kembali agak sehari saja. Ia minta sehari saja. Itulah mahalnya waktu. Maka kita boleh berjumpa dengan Ramadan ini adalah karunia yang nyata dari Allah Subhanahu wa ta'ala.
Banyak saudara-saudara kita yang mungkin juga menangis berdoa minta berjumpa dengan Ramadan, tetapi mereka sakit lepas tu meninggal dunia. Adapun yang berjumpa dengan Ramadan, dia tak boleh nak pergi ke masjid, tak kuat puasa sebab ujian musibah sakit yang mereka derita. Tapi tuan-tuan puan-puan kita yang hadir di majlis ilmu ini dalam keadaan sihat, tandanya kita sihat. Tadi berbuka dah habis dah nasi, alhamdulillah. Kami tadi tak habis dengan mengyamani sebab banyak kali. Tanda kita sehat, alhamdulillah. Nikmat sehat ni tuan-tuan, dia nikmat yang sangat mahal dari Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi dalam hadis sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nasi, as-sihhatu wal faragh. Ada dua nikmat yang manusia tertipu. Dua apa yang menipu manusia? Kesehatan dan waktu. Dia sehat tapi tak ada waktu untuk taat kepada Allah. Dia waktu ada, dia nak beribadah tapi tak sihat. Macam mana nak pergi ke masjid badan tak larat? Sakit di hospital, di ruang ICU. Macam mana? Makanya kesihatan dan kesempatan, rezeki yang mahal Allah bagi kepada kita semua. Apalagi hadir di majlis ilmu. Dalam hadis qudsi Nabi sebutkan, inna lillahi malaikatan, Allah itu punya malaikat-malaikat khusus, yatufuna fit turuqi, berkeliling sepanjang jalan. Apa tugas malaikat ini? Yaltamisuna ahla dzikri, mencari di mana ada majlis zikir, di mana ada orang nak pergi ke majlis ilmu. Malaikat ni mencari di mana-mana saja tempatnya. Tuan-tuan ada jumpa malaikat tadi? Sahabat Nabi dulu ada yang jumpa malaikat. Malaikat dia boleh menyerupai manusia, ya. Maka apa kata malaikat? Apabila berjumpa dengan tadi Pakcik Yamani laju kali di jembatan, sebab kalau tak laju terlambat sampai sini. Sebenarnya tu malaikat tengok tu kereta tadi laju dari Pulau Pinang pergi ke mana. Apa kata malaikat? Halummu ila hajatikum. Malaikat pun kepada sahabat-sahabatnya, sila lanjutkan perjalananmu. Maka ketika kita berkumpul di sini, maka Allah bertanya kepada para malaikat. Ini hadis yang panjang sekali hadis Sahih Bukhari. Apa yang dilakukan oleh hamba-hambaku? Allah bukan tak tahu, Allah tahu. Mereka berzikir, ya Allah. Tadi kita berzikir. Mereka memujimu, bertasbih, bertakbir, bertahmid, bertahlil. Lalu apa yang mereka minta, yang berkumpul di masjid tu, apa yang mereka minta? Kalau kita boleh tahu, kita minta apa tuan-tuan? Kita nak masuk surga tak? Nak masuk surga Tak banyak yang jawab semangat Nak masuk surga InsyaAllah. Maka malaikat jawab, mereka nak masuk surga, ya Allah. Apakah hambaku itu pernah tengok surga? Pernah? Tuan-tuan puan-puan tengok surga? Tak pernah. Lalu bagaimana apabila hambaku itu pernah tengok surga? Maka malaikat menjawab, apabila mereka pernah tengok surga, ya Allah, tak akan ada satu detik pun waktunya kecuali hanya untuk taat beribadah kepadamu. Lepas tu dari apa mereka berlindung? Berlindung dari siksa api nerakamu. Apakah mereka pernah tengok api nerakaku? Kata Allah. Malaikat menjawab, tak pernah ya Allah, tapi mereka takut kepada nerakamu, berlindung kepadamu. Fakaifa law ra'auha, bagaimana apabila hambaku itu pernah tengok nerakaku? Kata Allah. Kesimpulannya dalam hadis ini, apabila manusia pernah tengok macam mana siksaan api neraka, niscaya mereka tak akan berbuat maksiat sekejap mata. Maka di ujung hadis itu apa kata Allah? Ushidukum malaikati, aku bersaksi demi kalian wahai para malaikatku, bahwasanya aku telah mengampuni dosa hamba-hambaku yang hadir di majlis ilmu itu. Mudah-mudahan kita yang ikhlas pergi jauh-jauh ke masjid ini. Saya yang lagi jauh dari Padang pergi sini. Semoga Allah ampuni dosa-dosa kita. Amin. Kita bersolat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah, kita telah sampai di penghujung Ramadan. Maka tentu
kita tak nak termasuk kepada kelompok di mana Nabi sebutkan dalam hadisnya, Rahima anfu rajulin, ada manusia yang celaka, ada umatnya yang malang merugi nasibnya. Dakhala alaihi Ramadan sampai berjumpa bertemu dengannya. Thumman salakha, kemudian Ramadan pergi, walam yughfar lahu, dosanya tak diampuni Allah. Na'udzubillah thumma na'udzubillah. Ramadan adalah Ramadan, bulan pembakaran dosa. Ramadan itqun minan nar, kesempatan bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya dia merdeka dari siksa api neraka. Maka Ramadan Allah nak bagi takwa kepada kita. Tujuan puasa di mula-mula dulu selalu ustaz-ustaz sampaikan, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam, di ujung ayatnya la'allakum tattaqun, supaya kita menjadi hamba Allah yang bertakwa. Siapa itu hamba Allah yang bertakwa? Yang setiap saat merasa diawasi oleh Allah, ma'iyatullah, muraqabatullah, sehingga mereka malu dan takut bermaksiat kepada Allah. Siapakah mereka yang bertakwa? Yaitu hamba yang cinta tertinggi dan puncak kerinduannya adalah berjumpa dengan Allah. Suatu ketika dalam perperangan ada sahabat bertanya kepada Nabi. Sahabat ni sedang memegang kurma, buah kurma, sangat diperlukan di medan perang. Apa kata sahabat ni? Ya Rasulullah, ara'aita in qutiltu fa aina ana? Hadis sahih. Ya Rasulullah, apabila saya terbunuh di medan perang ni, di mana tempat saya? Maka Nabi menjawab, fil jannah, di surga. Fa alqa tamaratin kunna fi yadihi, maka sahabat ini membuang kurma yang ada di tangannya. Thumma qatal, lalu dia berjihad, berperang, membunuh banyak musuh, hatta qutil, sampai dia pun terbunuh syahid di medan perang. Rindu nak berjumpa dengan Allah. Itulah tanda orang bertakwa. Dalam hadis Nabi sebutkan, man ahabba liqa Allahi ahabballahu liqa'ah. Siapa yang menanamkan rasa cinta di hatinya untuk berjumpa, bertemu dengan Allah, maka Allah pun merindukan perjumpaan dengannya. Puncak nikmat surga adalah berjumpa dengan Allah yang Maha Kuasa. Itulah orang bertakwa. Orang bertakwa dia terbangun ketika di ujung-ujung malam, lalu tahajud, pergi berjamaah subuh di masjid ataukah di surau, karena dia rindu nak berjumpa dengan Rabbnya. Orang bertakwa tinggalkan bujukan, rayuan, godaan maksiat dunia, maka dia pilih jalan ketaatan yang kadang dia tak mudah, karena dia nak rindu selamat berjumpa direct dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, siapakah orang yang bertakwa? Orang yang dekat dengan Al-Quran, yang cinta kepada Al-Quran, yang membaca hari-harinya Al-Quran, yang mentadabburi Al-Quran, yang mempelajari Al-Quran, yang mengamalkan Al-Quran, yang mendakwahkan Al-Quran, yang menegakkan Al-Quran. Itulah orang yang bertakwa. Ahlul Quran adalah ahlullah. Ahlul Quran adalah ahlullah, orang yang sangat dicintai oleh Allah. Bahkan dalam hadis disebutkan, man syaghalahul Quran, siapa hamba Allah yang disibukkan dengan Al-Quran. Ini anak-anak ustaznya, anak-anak kita, cucu-cucu pakcik. Siapa yang disibukkan dengan Al-Quran, maka Allah akan membagi kepadanya apa-apa yang Allah tak bagi kepada orang yang hanya sibuk berdoa sahaja. Jadi orang yang sibuk dengan Al-Quran, bila mana kadang dia lupa berdoa kepada Allah, Allah Maha tahu apa yang terbaik yang akan Allah bagi kepadanya. Orang yang dekat dengan Al-Quran, kata Nabi dalam hadis, wallazi yaqra'ul Quran, siapa umatku yang membaca Al-Quran, wa huwa mahirun bihi, kemudian bacaannya pun bagus, tajwidnya, makhrajul hurufnya, tahsinnya,
Bersama siapakah mereka ibadallah? Ma'as safaratil kiramil bararah. Mereka akan bersama para malaikat yang mulia. Dulu ada salah seorang sahabat, dia rajin baca Quran siang malam. Pada suatu ketika dia baca Quran di waktu malam hari. Dia harus rajin kali dengan baca Al-Quran. Dulu atap rumah sahabat Nabi kan pelepah-pelepah kurma. Bila malam tengok bulan langit pun boleh sekali. Maka dia tengok ada cahaya tinggi jauh di langit, dia baca Quran. Dia santai saja. Dia tak fikirkan ni cahaya apa. Lepas tu tuan-tuan dia baca terus. Cahaya ni tambah besar, tambah dekat dan tambah dekat ke rumahnya. Ketika dia melihat ke atas, cahaya tu hampir menimpa atapnya, maka dia tutup tilawah Qurannya kerana dia takut. Lepas tu dia cari Nabi. Dia cerita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, pada malam terjadi yang sangat aneh sekali dalam hidupku, dari rumahku. Saya tengok cahaya besar, lebih terang daripada bulan purnama. Karena aku takut cahaya tu menimpa atap rumahku, saya tutup bacaan Quranku." Maka apa jawab Nabi? "Bila engkau lanjutkan bacaan Al-Quranmu, maka cahaya yang datang itu adalah sekelompok malaikat nak berjabat tangan denganmu." Allahu Akbar. Macam mana boleh sahabat dia tengok yang aneh-aneh tapi nyata? Karena memang kedekatannya dengan Al-Quran sudah tak terlawan oleh kita. Begitu jugalah salafus soleh, ulama-ulama dulu. Di zaman mereka tak ada aircon macam kita ni, pencahayaan macam kita. Tapi macam mana ulama dulu? Contohnya Imam At-Tabari rahimahullah. Apabila dibagi semua karya, buku, kitab yang ditulis oleh Imam At-Tabari rahimahullah, sejak dia lahir, maka setiap hari tak kurang dia menulis 40 lembar tulisan. Sejak dia lahir, begitu besarnya karya tulisan Imam At-Tabari. Padahal di zaman itu tak ada komputer, tak ada printer, tak ada laptop. Tapi waktunya diberkahi oleh Allah karena mereka begitu dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang bertakwa, dia dekat dengan Al-Quran. Makanya dulu ada dua orang sahabat berjaga pada waktu perang, namanya Abbad bin Bishr dan Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma. Kata Abbad bin Bishr, "Wahai saudaraku, silakan kau tidur lebih awal dulu, saya nak jaga dulu." Kata Ammar bin Yasir, "Biarlah saya yang jaga dulu, engkau silah tidur dulu." Akhirnya yang berjaga dulu adalah Abbad bin Bishr radhiyallahu anhu. Ketika dia berjaga, datanglah musuh mengintainya. Ammar bin Yasir istirahat, maka ditembaklah dengan panah. Panah itu menyasar di punggungnya, dan dia tengah solat membaca surat Al-Kahfi. Tapi kekhusyuan solatnya tengah membaca ayat-ayat Allah tak memutuskan dia lalu berpisah dari solatnya. Tengok hal ini pun musuhnya takut dan lari. Orang dalam solat pun dipanah, dia tak bergerak macam orang kesakitan. Maka siapakah yang membangunkan Ammar bin Yasir yang tengah rehat ketika itu? Adalah darah dari tubuh Abbad bin Bishr membasahi tanah, lalu membasahi wajah Ammar bin Yasir. Dia terbangun, tengok Abbad telah terluka. Maka selepas solat dia tanya, "Wahai saudaraku, kenapa engkau tak bangunkan aku?" Kata Abbad bin Bishr, "Dialogku dengan Rabbku jauh lebih kucintai daripada memutuskan solatku." Subhanallah. Macam mana sahabat dulu merasakan manisnya iman. Dalam hadis yang sahih dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman." Ada 3 amalan tuan-tuan puan-puan yang apabila kita amalkan maka pasti hamba itu merasakan manisnya iman. Yang pertama kata Nabi, "Ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma." Apabila hamba itu mencintai Allah dan Rasulnya melebihi dari segala-galanya.
Kita ni banyak ujian. Ujian waktu, ujian anak, ujian pekerjaan, ujian dunia. Maka apakah kita telah mampu mendahulukan Allah dan Rasulnya di atas segala-galanya? Maka itu adalah hamba yang akan merasakan manisnya iman. Yang kedua, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Dia tak menyayangi, tak mencintai seorang kecuali karena Allah. Dulu ada seorang sahabat dalam hadis Sahih Muslim. Dia pergi berjalan kaki ke suatu qaryah, ke suatu kampung. Maka di tengah perjalanan Allah kirim seorang malaikat. Seorang ini bukan nabi, tapi manusia biasa. Kana rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsadahu Allah fi madrajatihi malakan. Allah kirim malaikat kama fil hadis. Maka malaikat ni bertanya kepada hamba Allah ini, ya rajul aina turid? Engkau hendak ke mana? Dulu belum ada kereta, belum ada flight, tapi dia jaga silaturahim. Maka hamba ini menjawab, uridu akhan li fi tilkal qaryah. Saya tengah berjalan nak menemui saudaraku yang duduk tinggal di kampung yang jauh sana. Lalu malaikat ini menyerupai manusia bertanya, awalaka alaihi min ni'matin tarubbuha alaih? Apakah ada nikmat dunia yang akan kau jemput berjumpa dengannya? Maka hamba ini menjawab, la, tak ada. Ghaira anni ahbabtuhu fillah. Hanya saja saya mencintainya karena Allah. Maka apa kata malaikat? Inni Rasulullah ilaik. Aku adalah utusan Allah kepadamu. Aku adalah malaikat yang dikirim berjumpa denganmu. Allah mencintaimu sebagaimana kamu mencintai saudaramu. Silaturahim adalah amal yang sangat tinggi, tuan-tuan. Man sarra an yubsata lahu fi rizqihi, siapa yang nak dibuka pintu rezekinya, wa yunsa'alahu fi atharihi, dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, maka sambunglah tali silaturahimnya. Silaturahim ada 3 tingkatan. Yang paling rendah silaturahim kepada orang yang biasa silaturahim kepada kita. Yang kedua, silaturahim kepada orang yang tak pernah silaturahim kepada kita. Yang ketiga, silaturahim kepada orang yang bahkan memusuhi kita. Kita maafkan lalu kita silaturahim kepadanya, itulah yang paling tinggi nilainya. Yang ketiga, siapa yang akan merasakan manisnya iman? Wa yakraha an ya'uda fil kufri, ketika tertanam di hati kita rasa benci nak kembali kepada maksiat dan kekufuran, sebagaimana kita tak nak masuk ke dalam api. Siapa manusia yang mau dibakar? Pasti dia tak mau dibakar. Maka segitu pula lah dia tak nak kembali kepada maksiat dan kekufuran. Barulah terasa manisnya iman. Ini yang kedua. Orang yang bertakwa adalah orang yang dekat dengan Al-Quran. Di penghujung Ramadan ini, saya nak ajak diri saya dan kita semua, mari kita merenung sejenak ibadah Allah. Sudah sampai di mana bacaan Al-Quran kita? Imam Bukhari rahimahullah dikisahkan setiap siang Ramadan beliau khatamkan sekali Al-Quran. Siang Ramadan khatam sekali, ganti siang khatam sekali. Maknanya kalau sekarang tadi ni kita puasa ke-24, Imam Bukhari telah khatam 24 Al-Quran di siang hari. Belum lagi malam. Malamnya ibadallah, selepas tarawih beliau membaca Al-Quran dan mengkhatamkan selama setiap 3 malam 1 kali Al-Quran. Maknanya bila puasa sebulan tu 30 hari, Imam Bukhari mengkhatamkan 30 di siang hari, 10 kali di malam hari, 40 kali khatam Al-Quran. Kita sampai malam ini sudah berapa kali? Dah 4 kali ya? Puan-puan dah 4 kali khatam. Imam Syafi'i rahimahullah 60 kali khatam Quran bulan Ramadan. Makanya ibadah Allah, kita belum terlambat. Anggap Ramadan tahun ini tahun terakhir kita, supaya kita nak gigih berjuang, memaksa diri kita baca Al-Quran, baca Al-Quran. Berat tuan-tuan, baca Al-Quran. Khairukum man ta'allama Al-Qur'ana wa 'allama, hadis Sahih Bukhari.
Yang paling baik di antara kalian wahai umatku, kata Nabi alaihi salatu wassalam, yang terus mempelajari dan mengajarkan Al-Quran. Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi, karena nanti di hari kiamat ketika kita terpisah dari orang yang kita sayangi, maka apa yang akan menolong syafaat kita yaitu Al-Quranul Karim. Di alam kubur kita seorang diri, tak ada cahaya, tiada pelita, tanah lantainya, dindingnya tanah, loteng atapnya tanah. Maka sahabat sejati kita selain sedekah amal ibadah adalah kedekatan kita dengan Al-Quran. Ramadan identik dengan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Dikisahkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dalam hadis yang sahih, malaikat Jibril pada bulan Ramadan ni berjumpa dengan Nabi. Hina yalqahu Jibril fi kulli lailatin min Ramadan, setiap malam bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan malaikat Jibril turun tiap malam. Apa yang dilakukan malaikat Jibril bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Fayudarisuhul Quran, tadarus Al-Quran. Malaikat Jibril baca Quran, Nabi pun dengar. Nabi baca Quran, Jibril pun dengar. Abdullah bin Abbas ini sepupu Nabi, sangat tahu kehidupan Nabi, sebab dia lahir 3 tahun sebelum Nabi hijrah. Maka dia besar bersama Nabi. Ayahnya saudara dari ayah Nabi. Abbas tu paman Nabi radhiyallahu anhu, saudara kandung dari Abdullah. Makanya bila Nabi bangun malam tahajud ni, Abdullah bin Abbas pun bangun, Nabi tarik solat di sampingnya sallallahu alaihi wasallam. Maka dia tahu apa kegiatan Nabi. Abdullah bin Abbas bercerita, tiap malam bulan Ramadan malaikat Jibril diturunkan Allah berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kesibukan yang paling mulianya adalah tadarus Al-Quran. Jibril baca Quran, Rasulullah dengar. Rasulullah baca Quran, malaikat Jibril dengar. Kata Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, khalifah ketiga yang di zamannya berhasil dikumpulkan Al-Quran dalam satu mushaf. Makanya mushaf yang ada di zaman kita disebut dengan mushaf Uthmani, karena dikumpulkan di zaman Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Dulu tak banyak tuan-tuan. Satu dipegang oleh Uthman radhiyallahu anhu sebagai khalifah, satu diletak di Mekah, satu diletak di Madinah, satu diletak di Yaman, satu diletak di Mesir, satu diletak di Syam, satu lagi diletak di Baghdad, di Iraq. Tak banyak dulu Al-Quran dalam bentuk mushaf. Susah, sulit dulu. Apa kata Uthman bin Affan radhiyallahu anhu? Tak ada hari berlalu selama hidupku yang paling kusesali dan merugi kecuali pada hari itu saya tak sempat tengok dan baca Al-Quran. Itulah hari yang paling malang dalam hidup kita. Itulah hari yang paling merugi dalam hidup kita. Bukan hari di mana kita tak dapat duit, bukan hari di mana kita tak sukses di dunia, tapi hari yang paling merugi, kata Uthman bin Affan, adalah hari di mana pada hari itu kita tak sempat baca Al-Quran. Yang terakhir tuan-tuan, siapakah orang yang bertakwa? Orang yang bertakwa adalah mereka yang selalu ingat akan kematian. Kita ni pasti mati. Dalam Al-Quran 3 kali Allah sebut, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut. Seluruh yang hidup pasti akan mati, tanpa terkecuali. Kalaulah ada manusia yang tak mati-mati, maka Nabi Muhammad lah pertama yang akan Allah hidupkan sampai hari ini. Kita pasti mati. Berapa lama kita hidup di dunia? Nabi sebutkan dalam hadis, ma baina sittina aw sab'ina sanah, 60-70 tahun. Maka selalu ingatlah kematian. Setiap Nabi akan jadi imam dalam solat. Apa kata Nabi? Sallu salatan muwaddi'. Muwaddi' artinya solatlah kalian seakan-akan itu solat perpisahan dengan dunia. Jadi supaya kita nak khusyuk dalam solat, anggap itulah solat terakhir kita.
Supaya kita nak mudah bangun untuk tahajud, anggaplah itu tidur terakhir kita. Supaya kita nak khatamkan Al-Quran Ramadan ini, anggaplah ini Ramadan terakhir kita. Tak mustahil tuan-tuan. Sebagaimana Umar berkhutbah, apa kata Umar radhiyallahu anhu? Mata fulanun wa mata fulanun fasayati yaumun yuqalu mata Umar. Telah meninggal dunia si fulan, telah wafat, telah mati si fulan, akan datang suatu hari di mana kalian akan mengatakan Umar telah meninggal. Begitu pula lah kehidupan kita. Oleh sebab itu ibadallah, ingat-ingatlah kematian. Imam Hasan Basri rahimahullah menyebutkan, ketika muridnya bertanya, wahai imam, kenapa engkau tenang menghadapi kehidupan dunia ini? Satu di antara 4 alasannya adalah alimtu annal mauta ya'ti baghtah. Saya tahu kematian itu datang tiba-tiba. Ada orang tengah bawa kereta tuan-tuan, tiba-tiba aksiden, meninggal dunia. Ada orang tengah naik motosikal, tiba-tiba longsor, meninggal dunia. Ada orang yang sedang sholat, sedang sujud, meninggal dunia. Masya Allah. Di Indonesia dulu ada seorang wali kota, termasuk salah seorang ustaz seperjuangan senior guru kita di Bandung. Pergi sholat Jumat, khutbah hari Jumat, sudah nak naik mimbar, meninggal dunia. Betapa mulianya meninggal dunia di tempat yang terbaik. Oleh sebab itu, man syabba ala syai'in syaba alaihi. Siapa yang sejak sekarang ni biasa tentang sesuatu, maka dia akan membiasakan itu dalam waktu yang lama. Wa man syaba ala syai'in mata alaihi. Siapa yang membiasakan sesuatu, maka dia akan mati di atas kebiasaannya. Wa man mata ala syai'in bu'itsa fihi. Siapa yang mati karena kebiasaannya, maka dia dibangkitkan sesuai dengan kebiasaannya. Maka biasakanlah baca Quran, biasakanlah menjaga solat berjamaah, biasakanlah silaturahim, biasakanlah berbuat baik, maka insya Allah Allah akan matikan kita di tengah kebiasaan kita. Mudah-mudahan tausiah singkat ini bermanfaat untuk kita semua, karena sudah 40 menit. Mudah-mudahan kita yang berjumpa dengan Ramadan tahun ini, Allah panjangkan umur kita dalam kesehatan dan keimanan, sehingga kita berjumpa lagi dengan Ramadan selanjutnya. Kita berdoa kepada Allah, semoga kita dekat dengan Al-Quran, kita selalu rindu nak berjumpa dengan Allah, karena tak ada perjumpaan yang terindah, yang termulia, melainkan ketika seorang kekasih berjumpa dengan penciptanya. Yang ketiga, selalulah ingat kematian, sehingga ketika kita ingat kematian, kita akan takut bermaksiat, kita akan selalu bergegas menyiapkan bekal sebanyak-banyaknya untuk perjumpaan kita dengan Allah. Mudah-mudahan tuan-tuan, Allah pertemukan kita dengan malam Lailatul Qadar. Siapa yang berjumpa dengan Lailatul Qadar, maka beramal pada malam itu melebihi mulianya daripada 1000 bulan, lebih 83 tahun. 83 tahun kita belum pasti hidup 83 tahun berjumpa dengan Lailatul Qadar, artinya tak putus-putus 83 tahun beramal. Maka bila berjumpa umat Nabi 3 kali saja Lailatul Qadar selama hidupnya, artinya dia telah beribadah lebih 240 tahun. Allahu Akbar. Inilah hadiah dari Allah yang paling besar nilainya. Maka kita jangan sia-siakan Ramadan ini tuan-tuan. Aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Banyak maaf, yang benar datang dari Allah, yang salah dari kelemahan kami sebagai manusia biasa. Subhanaka Allahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.